fi'n lan o'm drygioni a glanha fi o'm pechod. Gwnewch i ni weddiod yn gilydd. Arglwydd ein Duw, i ni yn dod ger dy frondi heno, ac yn diolch i ti fod na ffordd i ni gael ein golchi yn lan, ac i gael ein glanhau o'n pechod trwy yr arglwydd Iesu Grist. A ni'n gofyn, y byddai'r oedfa yma nawr yn amser o fendith. Ni'n gweddïo'n arbennig dros Bedwyr, dros Emrys, yn gweddïo y bydd heddiw yn ddiwrnod i gofio am weddill i bywydau nhw. Ond arglwydd ni'n gweddïo'r un peth amdano ni yma. Y bydd yn y fendith arno ni, y bydde di yn siarad gyda ni. Falle am y tro cyntaf heno arglwydd. Ac y byddwn ni'n gallu gadael yma yn llawenhau yn yr hyn rwy ni wedi i glywed, ac yn yr hyn rwy ti wedi ddweud wrtho ni. Arglwydd, bydd gyda ni felly, bydd yn agos. Am bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu emyn efo'n gilydd yn awr. Bedwyr sydd wedi dewis yr emyn gyntaf yma. Ac mae'n esbonio pam bod wedi dewis yr emyn fel hyn. Mae'n emyn fi'n cofio canu llawer o weithiau yn y capel, sy'n sôn am Iesu yn dod o'r nef, y bugail mwyn o'r nef a ddaeth i lawr. A mae'r ffaith fod Iesu wedi dod o'r nef yn dangos ei gariad ato ni. Fel bugail yn achub dafad sydd wedi mynd ar goll, ac yn amddiffyn ni trwy amseroedd anodd, tan bod ni'n ymuno gyda fi yn y nef. Ie'r bugail mwyn o'r nef a ddaeth i lawr, i geisio ei braidd drwy'r erchyll aniamawr, ei fywyd roes yn aberth yn ei lle, a'i crwydrad hwy ddialwyd arno fe. Ond ni'n mynd i sefyll nawr, os ych chi'n gallu, i ganu gyda'n gilydd.
Cyfer ni heno yw Actau 22. Ac yn Actau 22, beth i ni'n gweld yw hyn. Mae llyfr yr Actau yn llyfr sy'n rhoi hanes dechreuadau'r eglwys. Ar ôl i Iesu farw, ar ôl iddo fe atgyfodi, ac yna esgyn ôl i'r nef, mae dilynwyr Iesu'n mynd allan gyda'r newyddion yma. A ni'n clywed am bob math o bethau'n digwydd wedyn yn llyfr yr Actau. Yn Actau 22, ni'n clywed am ddyn, neu gan ddyn, o'r enw Paul. Paul yn un o arweinwyr mawr yr eglwys gynnar. A beth ni'n cael fan hyn yw mae Paul wedi cael ei arestio, mae wedi cael ei ddal, a mae yn rhoi esboniad. Mae'n rhoi tystiolaeth o beth sydd wedi digwydd yn ei fywyd e. Mae'n trial dangos i'r bobl yma pam fod e wedi newid y ffordd o dde'n byw, a pam neu sut daeth e i fod yn ddisgybl i Iesu Grist. Felly, fi'n mynd i ddarllen Actau 22, gobeithio bydd y geiriau ar y sgrin, a dynodau 1 i 16. Frodyr a thadau, gwrandewch ar fy amddiffyniad ger eich bron yn awr. Pan glywsant mae yn iaith yr Iddewon roedd Paul yn ei hanerch, roesant wrandawiau tywelach iddo, ac meddai. Iddew o'i fi, wedi fy ngeni yn Harsys yn Cilicia, ac wedi fy nghodi yn y ddinas hon. Cefais fy addysg wrth draed Gamaliel yn ôl llythyren cyfraith ein hynafiaid, ac yr wyf yn selog dros Dduw, fel yr ydych wythau oll heddiw. Erludiais y ffordd hon, hynny yw Cristnogaeth, hyd at ladd, gan rwymo a rhoi yng ngharchar wir a gwragedd, fel mae'r archoffeiriad a holl gyngor yr henuriaid yn dystion i mi. Oddi wrthynt hwy yn wir derbyniais lythyrau at ein cyd-iddewon yn Damascus, a chychwyn ar daith, i ddod â'r rhai oedd yno hefyd yn rhwym i Jerusalem i'w cosbi. Ond pan oeddwn ar fy nhaith, ac yn agosau at Damascus, yn sydyn, tua chanol dydd, fe fflachiodd goleuni mawr o'r nef o'm hamgylch. Syrthiais ar y ddaear, a chlywais lais yn dweud wrthyf, Saul, Saul, pam rwyt yn fy erlyd i? Atebais enau, pwy wyt ti, arglwydd? A dywedodd wrthyf, Iesu o Nazareth o'i fi. Yr hwn yr wyt ti yn ei erlyd. Gwelodd y rai oedd gyda mi o goleuni, ond ni chlywsant lais y sawl oedd yn llefaru wrthyf. A dywedais, beth am naf, arglwydd? Dywedodd yr arglwydd wrthyf, cod, a dos i Damascus, ac yno fe ddywedir wrthyt bopeth yr ordeiniwyd i ti ei wneud. Gan nad oeddwn yn gweld dim oherwydd disgleirdeb y goleuni hwnnw, fe mharweiniwyd gerfydd fy llaw gan yr rhai oedd gyda mi a deithim i Damascus. Daeth rhyw Ananias ataf, gŵr diwiol yn ôl y gyfraith, a gair da iddo gan yr holl Iddewon oedd yn byw yno. Safodd hwn yn fy ymyl a dwedodd wrthyf, y brawd Saul, derbyn dy olwg yn ôl. Edrychais yna arno, a derbyn fy ngolwg yn ôl y munud hwnnw. A dywedodd yntai, y mae Duw ein tadau wedi dybenodi di i wybod ei ewyllys, ac i weld yr un cyfiawn a chlywed llais o'i enau ef. Oherwydd fe fyddi di yn dist iddo wrth yr holl ddynolryw
o'r hyn rwyt wedi ei weld a'i glywed. Ac yn awr, pam rwyt yn oedi? Tyrd, i gael dyfedyddio a chael golchi ymaith dy bechodau, gan alw ar ei enw ef. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Fi'n mynd i wahodd Bedwyr ac Emrys i ddod ymlaen nawr. Ni wedi clywed chydig o hanes Saul nath yna yn cael ei adnabod fel Paul. A maen nhw yn mynd i ddod ymlaen i ddweud gair bach am pam bod nhw yn cael ei bedyddio yma heno. Diolch boes. Yn ddiweddar, fi wedi bod yn ddiolchgar iawn i cael fy yngeni a fy magu mewn teulu Cristnogol. O fi'n cael y cyfle bydde lot o blant heb cael i clywed neges cariad Duw a marwolaeth a atgyfodiad Iesu Grist. Hefyd, roedd y ffaith o fi rownd gymaint o Cristnogion arall yn helpu fi lot yn tyfu lan, hyd yn oed cyn i fi ddod yn Gristion, yn helpu fi i trio byw bywyd gwell yn aml. Y fwy na unrhyw beth, rwy'n ddiolchgar am gras Duw a rwy'n gobeithio cael fy atgoffa pob dydd o aberth Iesu ar y groes a fy mychodau i. Dim ond trwy ras Duw ydw i wedi dod yn Gristion, a ddim trwy unrhyw o fy rhinweddau neu gwybodaeth fi hun. A rwy'n ddiolchgar bod fy sefyllfa, fy safle o flaen Duw ddim yn dod lawr i unrhyw beth fi'n gallu gwneud gan fy mod yn bychadur a ddim yn gallu achub fy hun. Dim ond troi at Dduw i fy achub i a dibynnu llwyr ar fywyd a marwolaeth Iesu yn fy lle ydw i wedi gallu profi bywyd newydd fel Cristion. Rhan mawr o'r reswm o'n i'n teimlo yn barod i cael fy medyddio yw fy mod yn teimlo fwy o sicrwydd yn ddiweddar fy mod i yn Gristion, a trwy fy medydd rwy'n cyhoeddi fy ffydd yn Iesu Grist. Diolch. Dwi ddim cweit yn siŵr pryd des i'n Gristion, ond fi'n gallu dweud gyda sicrwydd bod Iesu wedi gweithio yn y fi yn ara bach ond bod fi nawr wedi dod yn Gristion. Rwy'n i wastad moyn bod yn Gristion achos o'n i'n ymwybodol heb Dduw bod na ddim pwrpas i bywyd a dim dyna'r bywyd o'n i moyn byw. So, ond rhwystyr mawr i fi oedd clywed am esblygiad a'r Big Bang a pethau gwyddonol eraill oedd yn gwrthweud y pethau o'n i wedi clywed yn y capel fel yn blentyn. So, ond o'n i ddim moyn derbyn nhw, felly nes i edrych mewn a nes i ddod i lle o'n i'n gallu gweld mae Duw yw'r gwir a bod na dystiolaeth i Duw. Ond pan nes i cyrraedd y pwynt yna, o'n i ddim gyda perthynas go iawn gyda Duw, o'n i ddim yn caru Duw. Ond o'n i moyn caru Duw, o'n i moyn cael perthynas gyda Duw. So nes i ddechrau darllen y Beibl, gweddio at yr arglwydd ac i gwario amser efo'i bobl e. Ac ar ôl cyfnod hir o ansicrwydd a dawt, fi'n gallu dweud bod fi gyda perthynas efo'r arglwydd a cariad at Duw. A fi'n cael fy mynyddio nawr i cyflwyno hynny i chi gyd. Diolch yn fawr. Oes. Nawn ni weddio, gawn ni droi at Duw efo'n gilydd. O arglwydd ein Duw i ni newydd cael ein atgoffa mewn ffordd amlwg iawn fod dod yn Gristion, dod i dynabod di, dod i brofiad personol ohono ti a perthynas gyda ti, mae'n gallu edrych yn wahanol iawn. Ni wedi clywed am Saul, Paul, a'i brofiad dychrynllyd
ar y ffordd i Damascus. Ni wedi clywed nawr am yr gwaith tawel, araf yna, nes di ymwydau Bedwyr ac Emrys. Dad, mae yna llawer ohono ni yma heno yn gallu tystio bod ni yn blant i ti, ac mae'n profiadau ni'n mynd i fod yn wahanol iawn. Sut ddeithon ni i glywed, a sut ddeithon ni i gredu, sut oedd hynny'n edrych. Arglwydd, mae rai ohono ni yma yn gallu pwyntio at ddiwrnod a moment penodol. Ac eraill arglwydd yn pwyntio at gyfnod hir, blynyddoedd weithiau. Ond ni yn diolch i ti bod modd i bob un ohono ni yma heno i allu dweud yn sicr bod ni yn Gristion. Oherwydd bod ein ffydd ni heno, yma nawr, y foment yma, yn yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd i ein ni'n methu achub ein hunan. I ni'n methu bodloni dy gyfraith di. Ond diolch i ti, heno, bod yna ffordd i bob un ohono ni i ddod ata ti trwy'r arglwydd Iesu Grist. Arglwydd felly ni'n gofyn nawr arna ti barhau gyda ni yn y munudau nesaf yma. Ac arglwydd a wneud i siarad â ni trwy dy air di. Trwy brofiad Paul ac trwy fedydd Bedwyr ac Emrys. Da, derbyn ein mawl ni am diolch nawr. Am bod ni'n gofyn yn enw Crist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu emyn arall. Mae dyledwr i ras y dwy fi. Ac Emrys yn dweud, mae'r emyn yma'n ein atgoffa ni o wahanol agweddau o gariad Duw tuag atom ni. Bod e'n caru ni ein pechod, ac i fod mor fawr a bod ni yn bechaduried gwan, ac y cysur a'r cymorth mae'n rhoi i ni. Dyledwr i ras y dwy fi. Am ras cyfamodol mae'n hân, a gwisg dy gyfiawnder o'n cylch nid ofna fi ddyfod o'th flaen. Ac ymlaen. Nw'n ni sefyll i ganu dyn gilydd.
A mae'n bosib iawn heno bod yna rai ohono ni yma a chi ddim yn Gristion, chi ddim yn dieddol o fynd i gapel neu eglwys, a mae'n bosib iawn felly bod ydych chi lot o gwestiynau. Pob math o gwestiynau am Gristnogaeth ac am beth i ni'n credu fel Cristnogion. Ac os yw hynny'n wir, byddwn ni'n annog chi ar ddiwedd yr oedfa, dewch i ffeindio fi, dewch i ffeindio un o'r boes, dewch i ffeindio rhywun o'n heglwys ni, byddwn ni wrth ein bodd yn siarad ymhellach gyda chi. Ond siwr o fod, os i chi yn y categori o bobl, a mae dych chi rai cwestiynau, siwr o fod y cwestiwn mwyaf sydd ydych chi heno yw, what's all this about? Beth yn y byd sy'n mynd mlaen fan hyn? Beth yw ystyr neu arwyddocad hyn? Pam bod ni yma ar nos Sul i weld dau fachgen ifanc yn cael ei roi o dan dŵr, ac yna gobeithio bod fi'n ddigon cryf i gael nhw mas o'r dŵr eto. Be mae'n golygu? Wel, y gair posh ni'n defnyddio i ddisgrifio bedydd yw mae yn sacrament. Okay? Nawr, os chi erioed i clywed y gair o'r blaen, peidiwch poeni, sacrament, beth mae'n golygu yw arwydd, sain. Arwydd allanol o fendith neu gwaith mewnol. Okay? Rhywbeth sy'n digwydd yn gorfforol, yn weledig, rhywbeth chi gyd yn gallu gweld heno, ond sy'n pwyntio at brofiad ysbrydol, anweledig. Okay? So symbol sydd gyda ni fan hyn. Ond symbol o beth? Na'r cwestiwn nesaf, ynddo fe? Os yw bedydd yn sacrament sydd yn symbol, wel symbol o beth? Nawr, gallwn ni fod yma trwy'r nos yn trial ateb y cwestiwn yna. Mae'n symbol cyfoethog, mae'n lot o agweddau gwahanol. Mae'n symbol o'r ffaith fod person wedi marw gyda Iesu Grist ac yna wedi codi i fywyd newydd. Mae'n symbol bod ni'n gwisgo Iesu Grist amdano ni. Mae'n symbol bod ni yn cael ein uno. Mae pob Cristion fod i cael ei bedyddio a ni gyd yn un yng Nghrist. Ond wrth gwrs, y peth mwy amlwg am y symbol yw mae'n rhywbeth i wneud efo dŵr, yn dydy. Pam dŵr? Wel, eto mae dŵr yn symbol amlwg yn pwyntio at lot o bethau posib. Ni gyd, wel fi fan hyn, mae da fi ddŵr i dorri fy syched. Ni gyd, gobeithio, wedi bod yn yfed dŵr heddi, achos mae'n rhywbeth ni angen i gadw yn fyw. Mae dŵr yn gallu bod yn symbol o perygl. Hynny, os chi'n mynd ar y môr a mae'n stormus, mae'r perygl yna, ond chi'n gallu mynd yn saff, yn ddiogel trwy'r perygl i'r ochr draw, gobeithio. Ond falle'r peth mwyaf amlwg am ddŵr, a dyma fi eisiau canolbwyntio arno am ychydig bach, yw'r ffaith fod e'n golchi. Be sydd yn ni fan hyn yw symbol o olchi. Chi rwy'n ti'n meddwl am hynny? Falle bod chi ddim. Nag yw e'n anhygoel bod dŵr yn gallu golchi pethau. A ni'n cymryd mor ganiataol, yn dydyn ni. Mae'r byd yma, mae 2 treian ohono fe di gorchuddio gyda dŵr, a ni'n ddigon ffodus yn ein tai ni, mae yna tap ni'n gallu troi ymlaen i gael dŵr glân. Dŵr poeth a dŵr oer. A mae dŵr yn wych, ond nag yw e'n rhyfeddol bod dŵr yn gallu glanhau. Fe eisiau chi ddychmygu, just am funud, a mae'n mynd i fod yn anodd achos mae'n syniad od, dychmygwch fod dŵr ddim yn glir fel hyn. Dychmygwch fod dŵr yn frown neu'n du neu'n dywyll. Chi dal gallu yfed byddwn ni dal yn gallu defnyddio fe i roi dŵr i'r planhigion, a phopeth arall sy'n wir am ddŵr, ond just dychmygwch am funud fod dŵr yn fwy tebyg i inc. Na fydda hynny'n ofnadwy?
Hynny, byddai'r byd jyst yn fochedd yn byddo fe. Byddai'r byd yn frwnt, a byddwch chi'n methu dianc ragddo fe. Byddwch chi'n dod mewn i'r tŷ ar ôl iddo fe fod yn bwrw glaw, a ni'n cael digon o law fan hyn, a byddwch chi'n ddi dros ych chi gyd, a wedyn byddwch chi'n treipso fe mewn dros y carped, ond byddwch chi'n methu defnyddio dŵr i lanhau'r carped, byddo fe'n ofnadwy. Ond nid yna fel mae fe, ni'n gallu cymryd yr hylif clir yma, ni'n gallu rwbio'n dwylo ni, ni'n gallu rwbio'n corff ni, rwbio'n gwallt os ydych chi'n gwallt. Ni'n gallu cymryd ein dillad ni a golchi nhw, neu'n car ni, neu beth bynnag arall, ac mae'n glanhau. Y peth cyntaf fi eisiau ni fod yn sylwi arno heno yw ein brynt ni. Ein brynt ni. A fi ddim yn sôn fan hyn am brynt ni corfforol. Okay? Fi'n gobeithio bod chi wedi cael cawod neu rhywbeth heddi. Nid dyna fi'n sôn am. Mae'r Beibl yn sôn am brynt ni mewnol. Brynt ni ysbrydol. Brynt ni yn y galon. Tu fewn i ni. Y gair mae'r Beibl yn defnyddio am hyn yw pechod. A be mae pechod yn golygu yw'r pethau hynny ni'n gwneud ac yn dweud ac yn meddwl sydd yn mynd yn groes i gymeriad Duw. Pethau hynny sy'n mynd yn erbyn ewyllus Duw. Right? Mae Duw, y Duw yma sydd wedi'n creu ni a'n caru ni, mae yn lân ac yn bir ac yn berffaith ym mhob ffordd, a mae'r Beibl yn dweud bod ni yn wahanol i hynny. Ni'n frwnt. Ni wedi clywed am Paul, ac oedd Paul, neu Saul, yn frwnt. Ni'n clywed e'n cyffesu yn dydyn ni rai o'r pethau oedd wedi bod yn gwneud, y ffaith bod wedi bod yn casau Cristnogion ar un adeg, ac yn arestio nhw, ac yn taflu nhw yn y carchar, ac hyd yn oed yn ceisio eu lladd nhw. Ond oedd Paul yn frwnt mewn ffyrdd eraill. Hefyd, ni'n darllen amdano fe, oedd e'n amlwg yn berson balch iawn, yn berson hunan-gyfiawn. Rhywun oedd yn meddwl bod e'n well nag eraill, yn meddwl bod e'n gallu ennill cariad Duw trwy ei ymdrechion A mae'r Beibl yn dweud, ysdim ots pa mor wael ni wedi bod, neu pa mor dda ni wedi trio bod, ni'n frwnt. Mae'r symbol yma o frynt ni yn addas iawn, nag yw e. Pan mae rhywbeth yn frwnt, be mae'n golygu yw bod e wedi cael ei sbwylio, bod e ddim fel mae'n fod. Pan mae rhywbeth yn frwnt, mae'n ddiflas ac yn ychafu. Ydych chi'n gwybod y teimlad yna? Y teimlad yna o frynt ni? Yr eogrwydd yna? Chi'n methu cael gwared arno, chi'n gwybod beth chi wedi wneud. Fi wastad yn cael yn atgoffa, fi ddim yn berson sy'n gyfarwydd iawn efo Shakespeare, ond wnaethon ni astudio Macbeth ar un adeg, a chi'n cofio Lady Macbeth ar ôl iddi hi a Macbeth gyflawni'r llofruddiaeth yna, a mae hi yn ei chwsg hi. Mae'n siarad yn ei chwsg, a mae dy hi'r geiriau mae'n does, out damned spot, what will these hands never be clean? Chi'n gyfarwydd efo hwnna? So os be chi'n gwneud? Chi'n teimlo'n frwnt yn eich calon? Ni yma heno, a fi'n dweud hwn mewn cariad, achos mae'r ddau fachgen sydd wedi bod lam yn hyn yn siarad, yn nhw'n frwnt. A nid fel mae pob bachgen yn ei arddegau'n frwnt, okay? A ni'n dweud wrthyn nhw ddoi beth o'n i'n mynd i siarad am, a nath un o'n nhw, fi'n gobeithio fel joc, dweud, beth yw golchi? A ni'n meddwl, okay. Yn ei calon, mae nhw, a fi, pob un ohono ni, yn frwnt. Ond yn yr ail beth fi eisiau ni i sylwi arno yn y darlleniad yma yw y goleuni. Y goleuni. Chi'n gweld y broblem yn aml iawn yw mae pobl yn gallu gwadu pa mor ddrwg ydyn nhw. Neu maen nhw'n gallu cuddio pa mor ddrwg ydyn nhw. Neu maen nhw'n gallu gwneud esgusodion am pa mor ddrwg ydyn nhw. Neu weithiau, dyn nhw just ddim yn sylweddoli. A beth sy'n angen digwydd yn y sefyllfa yna yw cael goleuni mwyn gweld y gwir. Fi'n cofio un tro yn ein tŷ ni, o'r hen di, o'n i'n gwneud chydig o waith, o'n i'n tynnu lawr nenfwd.
yn y tŷ, ac oedd e'n hen di, a fel sy'n wir, mae'n lot o hen dau Caerdydd, oedd dych chi'r laff yn plaster di yna. Chi delio efo hwnna yn y tŷ, gobeithio ddim, mae'n horrible. Ac oedd cymylau o'r stwff di yma ym hobman. A ar ôl i fi orffen, o'n i'n gwybod bod fi ddim yn lan. Okay? O'n i'n sylweddoli bod fi ddim yn barod i fy mas am bryd neis o fwyd. Ond oedd e ddim nes i fi fynd lawr llawr a cael bach o oleuni ac yn arbennig cael drych. O'n i'n sylweddoli bod fi jyst yn focher. Oedden ni'n edrych fel bod fi wedi bod yn y pwll glo neu rhywbeth fel yna. O'n i'n focher. Nawr eto, oedd Paul, oedd e'n ffrwnt am amser hir iawn, oedd e ddim yn gweld hynny amdano fe ei hun. Falle bod yna rhywbeth ynddo fe, oedd ddim cweit yn dawel, ond un dydd dyma rhywbeth yn newid yn do. Mae'n dweud pan oedd hwn ar fy nhaith ac yn agosau at Damascus, yn sydyn tua chanol dydd, fe fflachiodd goleuni mawr o'r nef o'm hamgylch. Mae Iesu Grist yn ymddangos i Paul. Mewn goleuni disgled. Mae Paul yn nodi, oedd e tua canol dydd. So yr adeg yna o'r dydd pan mae'r haul ar ei fwyaf llachar, ei fwyaf cryf, ond mae'r goleuni welo fe jyst yn gymaint, yn fwy. Yn y foment yna, mae'r goleuni yn llywyrchu ar galon ddi Paul, a mae fel petai drych yn cael ei godi iddo fe. Mae'r goleuni Iesu Grist yn llywyrchu ar ei fywyd brwnt, a mae'n gweld y gwir. Chi'n gweld, pan ni'n cymharu'n hunan gyda pobl eraill, ni'n gallu twyllo'n hun, ni'n gallu meddwl, wel, fi ddim yn berffaith, ond fi'n well na fe, neu fi'n well na hi. Ond pan ni'n cymharu'n hun gyda Iesu Grist, ni'n gweld y gwir. Gweld yr arglwydd Iesu Grist i'r unig person gwbl berffaith, di-fai, di-bechod, yr un nath erioed gwneud dim o'i le, erioed dweud dim o'i le, erioed hyd yn oed meddwl dim byd o'i le, yn hyfryd ym mhob ffordd. A felly ymateb Paul nawr, dwi'n methu gwadu mwyach pwy yw Iesu, dwi'n methu gwadu ei angen ei hun, a felly mae'n galw allan. Mae'n galw allan ar yr arglwydd Iesu Grist. Fel plentyn, chi roed i gweld plentyn yn redeg i chwarae, a wrth gwrs maen nhw'n ffindo'r pwll o fwd yn dyn nhw, splat ar ei gwyneb, codi ar ei traed, a be maen nhw'n neud? Mam neu dad neu pwy bynnag, a maen nhw eisiau cael ei golchi. Ydych chi wedi profi hynny yn eich bywyd chi? Y goleuni yna, gweld eich hun am fel ydych chi. Dyna sydd wedi digwydd i Bedwyr ac Emrys. Maen nhw wedi gweld, maen nhw'n boes neis, maen nhw'n boes hyfryd. Maen nhw wedi gweld eu hunan yng ngoleuni yr arglwydd Iesu Grist, a wedi gweld bod nhw ddim yn ddigon da. Bod angen cael ei hachub arnyn nhw. Nawr, fan hyn ni'n dod i'r peth ola i fi eisiau ni weld yn yr darlleniad yma, y golchi. Y golchi. Mae'r brynt ni yma yn cael ei ddangos i ni yng ngoleuni Iesu Grist, a ni'n galw allan, ond y cwestiwn wrth gwrs yw, wel, oes modd i ni gael ein golchi? Chwr, os ewch chi i'r archfarchnad, neu rhyw siop fawr, os ewch chi i'r adran glanhau, mae pob math o ddewis yna, does? Mae yna bleaches, mae yna creams, mae yna sprays, mae yna foams. Mae yna pethau i lanhau y ffenestri, pethau gwahanol i lanhau lloriau pren, rhywbeth arall i'r toilet, rhywbeth arall i'r ffwrn. Chi ddim eisiau cymysgu nhw lan. Chi angen y peth iawn ar gyfer y stains cywir, ond beth sy'n gallu golchi'r galon? Mae dŵr yn gret, ni angen golchi'n hun yn efo dŵr, gai bwysleisio hynny, ond dwi ddim yn gallu golchi fy nghalon ni. Na, chi'n gweld symbol yw hwn. A mae'r symbol yma, yr dŵr yma sydd yn glanhau'r corff, yn symbol sy'n pwyntio at Iesu Grist. At waith Iesu Grist ar y groes, at y ffaith fod wedi gweidi. Fod ei fywyd wedi cael ei dywallt
yn aberth yn ein lle ni. Achos bod Iesu wedi byw bywyd perffaith, ac achos bod Iesu wedi roi'r bywyd yna yn ein lle ni, mae yna ffordd i ni gael ein glanhau. Mae yna faddeuant ar gael. Mae'r cydwybod yna sydd yn aml yn teimlo mor eog, ni'n gallu cael cydwybod tawel ger bron Duw. Ni'n gallu gwybod, chi'n gallu gwybod, heno fel Bedwyr ac Emrys, fod yr arglwydd Iesu Grist yn eich caru chi, a fod Duw yn eich derbyn chi. Mae'r cosb wedi cael ei ddelio gyda. Mae'r pris wedi cael ei thalu. Mae'n bryntni ni wedi ei gymryd arno fe ei hun ar y groes, fel bod ni, trwy ffydd, yn gallu ymddangos ger bron Duw heno yn lân. Mae'r bechgyn yma yn barod trwy ffydd wedi cael ei golchi. A nawr maen nhw'n cymryd y symbol, yr arwydd allanol i ddangos beth sydd wedi digwydd tu fewn. Ond ydych chi wedi profi hynny? Falle bod chi'n gwybod be fi wedi bod yn siarad am heno, mae'ch cydwybod chi yn procio, chi wedi bod yn teimlo yn frwnt ac yn annifyr ac yn anesmwyth ac just methu gorffwys, chi wedi chwilio ym mhob math o lefydd am rhywbeth eich bodloni chi ac i gael gwared o'r teimlad yna a sdim byd yn gweithio. Chymod pam chi'n defnyddio'r peth wrong? Dim ond un peth sy'n gallu clirio cydwybod eog. Dim ond un peth sy'n gallu golchi ein pechod i ffwrdd, ffydd yng Nghrist. Mae hynny ar gael i bob un ohono ni yma heno. Diolch iddo. Nawr, ni'n mynd i ganu emyn arall. Fi sydd wedi dewis yr un yma. Ni'n teimlo bod e'n addas iawn heno. Craig yr oesoedd. Cuddia fi, fy mwyn, yr holltwyd i'r syniad fan hyn bod Iesu fel craig cadarn, mae wedi cael ei dorri ar y groes mwyn i ni guddio ynddo fe. Nawr, boed i'r un y dŵr a'r gwaed, gynt oedd ystlys friw ag aib. Pan nath Iesu farw ar y groes, mae yna gwaywffon yn mynd mewn trwy ei ochr, a mae yna ddŵr a gwaed yn llifo mas. Wel, gad i hynny fy nglanhau o farwol rym ac eogrwydd, pechod, llym. Rydyn ni sefyll i ganu dyn gilydd.
O'n i'n dod at y bedyddio ei hun nawr. Ac wrth i ni fedyddio, ein arfer ni fel eglwys yw i ganu emyn ar yr un pryd, emyn cyfarwydd, gwahoddiad yw'r enw cyffredin am yr emyn yma. Mi glywaf dyner lais yn galw arna fi i ddod a golchi meia i gyd yn afon Calfari. Nawr y ffordd i ni'n mynd i wneud pethau yw hyn, so triwch canolbwyntio nawr yn arbennig y bechgyn, jyst i'n siŵr bod nhw'n cofio beth i wneud. Ni'n mynd i ganu y pennill cyntaf a'r citgan, ac yna, wrth i ni ganu'r ail bennill, fydd Emrys yn dod lan fan hyn yn barod i gael i fedyddio. Ar ôl yr ail bennill, stopiwch canu. Ac yna, fyddai'n gofyn cwestiwn i Emrys, bydd gobeithio yn dod lawr i'r dŵr, yn cael ei fedyddio. Wrth iddo fe ddod lan allan o'r dŵr, nawn ni ganu y citgan. Ac yna y trydydd pennill, ac wrth i ni ganu'r trydydd pennill, bydd Emrys wedi dod mas, bydd Bedwyr yn dod lan yn barod. Eto, nawn ni stopio, byddai'n gofyn cwestiwn i Bedwyr. Os yw e'n dal yn dymuno parhau, bydd ni'n bedyddio, ac yna eto, wrth i ni ganu'r citgan, yna bydd Bedwyr yn dod allan, ac yna nawn ni ganu pennill pedwar a'r citgan ola i roi amser i fi ddod mas o'r dŵr ar y diwedd. Cyn hynny, gawn ni arbyr o weddi eto. Arglwydd i ni, ond diolch i ti am yr golchiad sydd i'w gael trwy'r arglwydd Iesu Grist ac yn ei waed gwerthfawr. Diolch bod ni'n gweld ar y groes dy gariad i ato ni. Cymaint oedd Iesu'n fodlon i wneud mwyn i ni gael bod yn lan, i fod yn debyg iddo fe. Ac arglwydd ni'n gweddio nawr dy fendydd ti ar y munudau nesaf yma. A bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Aroswch ar eich eistedd, please. Iesu Grist fel dy arglwydd a thwaredwr personol di. Ydw. Rwy'n dybydyddio di felly yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân.
ti yn cyffesu Iesu Grist fel dy arglwydd a thwareddwr personol di? Ydw. Rwy'n dyfydyddio di felly yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Gai ddiolch i chi gyd eto am ddod, eto peidiwch rithro i ffwrdd, aroswch, mae yna bethau i fwyta ac yfed, ac os oes yna gwestiynau gyda chi, dewch i'w gofyn nhw, a gai weddio. Yn awr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, i fod gyda phob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.